Кундемштана, а говорим в лакертат. Тудым я лаште, тага краян лаштат эртарат. Тиди юладине шочма калакна пюртыслан, маланделан таушта. А говорим паранга район, кугу помари ялшотан, илемаш пороша, кугу помаш ялште лин. Кумданрак Людмила Васютинан репорташе. Тисимас сама мунимат песах северлен пуласка мунимат песах сен туарамат песах северлен. Анастасия Николаевна Гребнева эрденера кынелын тулавалан пелештен, шокшо конгаштым мелнам, когулым кӱэштын, салма муным, пулашка муным, туарам кӱктен луктын да ончылгочак муным чиялтен ямдылен. Тиде агавариман еш поснак ямдылалтын, вет уныкашешкыже Ирина икымше гана ял паремыш ушна. Агаваремыш у вате солык дене лекташ ямдылалтеш. Ял марий калык дене сайын ваш келшен илаш ушешке солыкым луктына. У вата солык муно чылажат уйлы шочмо вияңме мланды вилан эңертен илыма нерген ойла. Кугу памаш ял калыкына тагаварем отыжо ял пелен. Ора агаварем кугу юмо, тюня юмо, кесава, талызава, шуйдырава юмо, пидышы кугу юмо, волгенцы юмо, мландава, мланды водыш, мон мландышкы могай пырсым. Постенна шла шосиптарен шогыза, иландарен шогыза, шыжым бюден кодымы киндат. Уржа озымат, шыдан озымат, мото шочы, киндат сай шочы. Эр кече лекмы ваштареш шугалын, агаварем юмылан, кажныже эше шке ора пелештен. Уваты-влак солыкым сакалтенет. Варажым агаваремын тюн кочкышыжым муным кажны кюмыш гыч поген, мотмашка луктынет. Кочкыш надрым тулаваден, тул водышлан пойнет. Кече шичмы верыш саварнен, когылым, муным, пура коркам вашталтен, икты весым силенет. Пожалуйста, я на пиалым дедына, чтобы... Кёргы сурт пешишта шла салижа. Ял шкенан ял марикалыкланат, что шла та жалышт пиалан лежд. Ял басын аралтысым, серлагысым дёдат, дёдат эре. Вот тидым штеммая, ял басынак дёдам. Пасу басын, кинды басын, кинды шот-шотсыманын, что ураган инжы кыренка, инжы мушкын пытары, что мотор лыжга, юргына толжым манын эре дюмдесын сөрвален дёдам. Лачтыште юлам курымла дене аралышы памаш идеалыште шочмо кундемнан пагалыма еңже Никандар Попов шочын кушкын. Лачтиде отышты туды икымши гана мари юла дене палымылин. Шке шоттен шарналтеш рвезе жап, кунам вот мэят. Шке жапшыже изи годым толна илля ача ден, ава ден пырля. Йочашайын шылан тышкы погынат. Кугурак влак тышты кумалаш шогалт. Йоча влак теве тиде тышты кугу пиште шоген, тиде пиште воктене пӧрдына иле. Тышты вот кисоты. Ожно тышты кумалт или ял калыктене. Вара тушто семе кот или кышакаште. Семе кодым лектыт или ял денак. Вара пиште рот лин. Тушто тоже пелештымаш лин. Илне шемотыште мутлан суртен, ештен кумалтеле, воликым пуателе, имнем да мончышкылтеле. Никандар Поповын ачаже Семон кугуза отышты эре юмылан пелештен шоген. Агаваремышты шуко модыш эрта. Тышты кугувер йоча-влаклан ойралтеш. Икшыве пӱртӱсын тӱзланыме вий дене иктӧр ончалтеш. Мыняр писын кушталыт, ончылно вет туге шурно кушкеш, пӱртӱс вияҥеш. А пӱртӱс юмынак олеш тиде кече марте тыште кужун йӱр лийын огыл ыле. Калык отышты лыжга йӱрым колтыман ик гана веле огыл пелештен. Агаварем сомылым мучашлымеке, кенета леве йӱр йӱраш тӱҥале. Мый марий улам, марий юлам, шуктышаш улам. Шочем-шамыч верчен, унукам-шамыч верчен, мый тышке толнам. Нунын тазалыклан верчен, юмылан кумалын пелештена. Юмын йӱла сомылым эртармек, кажне еш мӧнган мӧҥгыш вашкен. Кумалтыш гыч кондымо кочкышым уэш ӱстелыш шынден. Юмо логош чевер муным пыштен. Тичмаш чевер муно гая, тичмаш илышым илаш. Ончыкыжымат пошкудо-влак дене тыгак мелна когыльым ыштен, пурам шолтен, пырля келшен илаш йодын. Тек кӧргышда улшо чыла шонымаш чевер кечын ырыктыме, яндар каван шыматыме, лыжга мардеж пуалме дене пӱртӱс юмо деке миен шуэш. Да пӱртӱс шулык вий дене шочмо калыкнам вияҥда, илашыже, пашам ышташыже, кече еда кумылжым нӧлтен шога. Людмила Васютина, Владимир Копылов, Мария Лувер, Паранга район.